La Crique de l'Aube est heureuse de vous présenter Impressions de voyage d'Oscar Wilde. La mer avait la couleur du saphir et le ciel, dans l'air, brûlait comme une opale chauffée. Nous hissâmes la voile. Le vent soufflait avec force du côté des pays bleus qui s'étendent vers l'Orient. De la proue escarpée, je remarquai, avec une attention plus vive, Zacynthos et chaque bois d'olivier et chaque baie, les falaises d'Ithaque et le pic neigeux de Lycaon et toutes les collines de l'Arcadie avec leurs parures de fleurs. Le battement de la voile contre le mât et les ondulations qui se faisaient dans l'eau sur les côtés et les ondulations dans le rire des jeunes filles à l'avant. Pas d'autre bruit. Quand l'Occident s'embrasa et un rouge soleil se balança sur les mers, j'étais enfin sur le sol de la Grèce.